le bruit de l'espace. Bien que l'espace soit un vide et dépourvu d'air, cela ne signifie pas que le son ne puisse pas exister sous différentes formes dans l'univers. Les scientifiques ont découvert que les corps célestes, comme les planètes et les étoiles, produisent des ondes électromagnétiques qui peuvent être converties en ondes sonores. Par exemple, le jet de gaz Jupiter émet des ondes radio qui peuvent être traduites en son, qui ont été capturées par le vaisseau spatial Juno de la norme 10100. Ces sons, souvent décrits comme de l'IEG d'autres mondes, nous donnent un aperçu sonore unique de l'environnement d'une autre planète, montrant que même si nous n'entendons jamais les sons traditionnels dans l'espace où l'univers conduit ses symphonies sous une forme différente. Si vous avez aimé cette vidéo, n'oubliez pas de laisser un like et de vous abonner à la chaîne pour plus de faits incroyables.